Kemudian, kenapa kalau keluar mani tidak membatalkan air wudu? Ya, kan. Kan kalau tuléh lam kitab. Bateue ie seumayang deungon keuluar sesuatu daripada dua jalan. Illal maniya, kecuali maninya, kan? Meunyoe mani hana bateue. Pakon hana bateue ie seumayang? Karena laqad karramna bani Adam. Sungguh Allah neupeumulia keuturonan aneuk Adam. Bahagian daripada aneuk Adam, asal usul aneuk Adam adalah mani. Maka hana neupeumulia, hana neupeumusyakah, nyang keudua bèk musyakah. Karena mani teubiet. Lheueh tatueng seumayang, lheueh tamanong, kaluwa tatueng seumayang lom. Lagèe cuntoh Nabi neupeumudah huköm bak ié aneuk miet agam, nah. Nah, ié aneuk miet agam nyang gohlom jipajoh makanan, nyan kon jeuet tapeureuci ié mantong, ah. Seulama gohlom jipajoh makanan seulaén nyang susu mak ié. Oh, takalon lam kitab, peue jeuet, ya Rasulullah, meunyoe ié aneuk inong geupeubateue. Ié seumayang geutuwah darah segala macam, ié aneuk agam tuwah suci, karena geubina di teulinga. Karena aneuk agam nyoe ramé ureueng galak, ramé ureueng timang-timang, maka bèk jadi musyakah, bèk teujadi brat di ateueh aneuk agam, maka geupeumudah huköm geuhnyan untuk sah geupeureuci ié mantong bak teumpat keunong ié nyan, walau hana meungalir keudéh. Ha, meunan. Jadi mani lagèe nyan cit, karena mani nyoe ata mulia, han saban lagèe geunteut jih, han saban lagèe ié, han saban lagèe darah, jih leubeh mulia, maka ipeubiet mani hana bateue seumayang. Alasan pertama. Yang kedua, karena bèk terjadi musyakah. Ha, bèk teuk ban ka lheueh teubiet mani, ya, tuwah tajak manoe lé lom, tuwah tatueng seumayang lom. Padahai ngon tamanoe mantong, karena uduk bunoe hana rhot, atau ada rhot pih jeuet cit, ya, tamanoe mantong nyang hana teupèh bak teumpat tamanoe nyan nyang jeuet bateue seumayang.